joto media phainai rokno khapang khakchangma yaphaio, hwnkhe tere joto YouTube nai tongnai rokno phai kaham. Tini chwng 60 Kanchanpur constituency block committee ni ongye chwng bo kha dumo press meet ma kheha, momi hwnkhe miya khe 19 tarik 10 2022 o BJP Jonojati Morcha ni ongye keha deputation rimo jaga o Ompi ni constituency ni keha Jonojati Morcha ni je bro rally khe thing o je bubagra no thwiha thwiha hiye bro je slogan rimo, abo slogan no chwng abo dei khe bro khemo no chwng bari khe naisleo slingo. Nwng party le jeba pho khekna. Arpho sasao ni jati no chwng brom twi ani ma joto ni kortobyo. Party je kuno phano khemaio, bole gonotantrik odhikar ba je kuno party khemaio. Are pho nwng keha party khemi hiye, ter keha party ni hogra tha hiye bung party ni hogra tha mo haiya bung Tripura haste ni le bung raja. 184 jona raja bongsodhor ni bung 186 number keha raja. Abo raja no se bung aswk khe thwiha thwiha hing tongmani khe thang tongdi bung thwimai wngkhe bung dophano msa hamo abo chwng joto si tong. Bung dophano hama yama jat bro wngba se bung boding khe ma kau sao. Hwnkhe abo ding khe no borokni je president tongnai borok phano abono naituk khok ye daidi daidi aboni bo ye borok upojukto sasti ri ma wng thok. Khe chwng bodima je kuno party khe tongo chwng jatini dophani Tripurani jonogonni sartho se chwng kam khe nai kehani against o chwng kau sayo boding khe party khe bodima tola ekdom tola thaoni level o thangye je party politics khemo boro le party ni keha morjada phano kwrwi abo ding khe chwng bodima no bari khe naisleo khe boding khe abo je slogan rinai ni chwng je khobor maimon mote chwng thao abo keha bini mung khe bo Chandra Singh Reang, Chandra Singh Reang mane. Wngkha. Abo ding khe wngya khnao, khe abo ding mano party ni wngya phano borok ni, party ni joto hogra tongnai in Tripura ni BJP Pradesh ni president rok no pho chwng kabo ni naio, abo ding ma borok no party o jate borok ni upojukto sasti ri ani mani wng wngtho. Ari ekele chwng bo ding mani no tei chwng tere brihottor andolon phano chwng ma khe nai. Mami khe chwng le sasao ni dopha no le chwng le tola khe chwng twiya saka khe twi nai bo chwng abo ding ma borok je phano wngtho, sasong dophano je nai yang nai le bono borok ya, borok ni tola thangnai, abo ding le chwng abo ding ma gotona tere o ha bobisot o chwng ni nai ya, chwng nai khom chuya, abo ding ma jati tang thong ni tang tho, hwnkhe abo ding kheno borok ni party ni hoite phano bini against o sasti lani ma wng tho. Khakchang. Jotono phai kaham, akhe chini media ni takhuk bukhuk phainai ma rokno pho jotono kha bai chwng lasao. Tini chwng ro thumlaimo khe chini 60 number kendro ni 60 constituency ni block committee. Aini yagra o khe chini Bromnang block president. Hinkhe aini yaksio khe bo TWF ni block president. Akhe jang chini YTF ni executive information secretary rok tongpaio. Akhe uklok o chini block committee executive rok ni member rok tongpaio. Khe jotono no phai khakchangma yaphaio. Akhe tini chwng press conference ma khemo khe bo se thanai bo miya o, miya khio 19 tarikh o je Ompi o chini bubagra no nana sniya ang sanchuya pho nana sniya khe khubai je thayama kau samo slogan samo je BJP dol ni Jonojati Morcha ni wngya samo abono betha strongly condemn kheo, bo inhuman, unethics, bo kunu matang kroi khe bono rai tongnai ma khe kenwi brok tong, keha khe kla, keha khe broi, brang asuk brang political mileage lan chubo ye, brang tini asuk level o sok thaha, je brang sponok ma kau sanai bekhe sanai brang abo siyang thaha, brang political mileage lanai bo ye se tini brang asuk khe brani worker no saye asuk tola khe je nindajonok khe brang akhe wngha. Abono ang sanchuo brang no saichuo nang jesu bubagra no sa tongdi, jesu nang khe di, nang chwngno jesu sutreni nai di, chwng bachanai, chwngno thela khe maya, bubagra ni twi thema bai chwng chini mai mamo lanai, abono nang thok maya, nang ni budi ma je rajniti ekdom low quality ni rajniti abo je brwi bai abo kla nang mileage lani himo abo nang 2023 o pho nuknai, Akhe 2024 o pho nangno chwng joto Tiprasa nangno jawab rinai. Nang Tiprasa ni vote no sai tongkha le khe, nang Tiprasa ni vote ski pho mai yangnai. Amboye rajniti nang thungnai khe thungdi kaham khe, keha pho wngthokya, bo se chini hani bagra no twiya nang aswk borok thangno pho nang akhe thwi hiye khemo chwng mani maya, akhe bwskango nang jodi abo je sanai ha, nang press conference kheye khoma khe, khoma sanya khe chini bubagra ni thingyo khoma sanya khe chwng sudu 60 constituency ya chwng bangma chwng andolon khenma chwng phainai, andolon khenai chwng, akhe nang 2023 o nang wngtwi jora sok thanai ha nang samaya. Amboye abo bwrwi bai kla no ang chai chuo, ang mung khun chuya, abo bwrwi bai kla je hukgra hiye twi tongnaima nang no sai prai kheno san chuo, nang aswk low quality politics ta thungdi. Akhe chini Tiprasa ni sentiment bai ta thungdi, nang thungnai khe rajniti thungdi, akhe budima low grade politics ta thungdi, amboye nang abo borok no je slogan rinai hano brang romye nang action ladi, akhe nang bono press conference kheye bubagra ni thingyo khoma saini ma hiye chwng nang no sayo, amboye bo kauno nang wngkha kaham khe larudi, chini bubagra je wngpho, bung le hani bagra se, amboye bung bini loge chwng nang keha kwnwi bini loge kwrwngmo pho osubida ya, arpho te bad baki te 13 lokho Tiprasa le bini loge tongo, abono nang kha larudi, khakchang ha. Joto media tongnai takhurokno ani khapang khakchangma yaphai phio. Maini khe tini o je borok press meet nai joto rokno ang khapang khakchangma yaphai phio. Mami chwng tini press meet ma phai hinkhe thangnai miya khe pho 19 tarik o tini BJP Jonojati Morcha rok je brangni slogan o chini hani bubagra, chini 184 jona raja, sung sung chini mchwi mchu, bo suk raja mani ye chini ha, hani raja torthap khe chini Ishwar hiye je chwng mani tongmano. Brang khe tini o bubagra thwiha, bubagra thwiha hingmani bok ye chwng betha khe chini bwkhao kha saye ma tongo. Khaphang muktwi klaimo bai khiye, miya khe je abo khorang bai khe khnaye chini khaphango muktwi klaio. Mami hinkhe chwng aswk Ishwar deng khe mani tongmano se brang thwiha hingrok tongkhe. Brang ba bo Tipra hani bwsa ya de, Tipra hani bwsa wngkhe ba brang ba bubagra ba thwiha hiye slogan ba ri tongnai nangya le. Khe wngmi Jonojati Morcha je president, vice president wng tongnai rok, nini tola ni borok je abo deng khe slogan rimono, na hwile nang de phrwng phiri ha, na hwile brang de twi saye slogan ri phi ha, nang abono khub sotorko babe ye nang khna chom ye, nang nai chom ye nai di, abo je rinai, rinai ni saka o pho je brang krophi tongnang khe bo, brang o pho action laknai ma khiye nang no pho ma kabo phio. Mami hinkhe chini ha bubagra. Chwng le bono se bo su chini thungla krak khiye chwng le bo chini Tripura. Bo aswk khiye chini kung bara no suri tongya wngo. Chwng le bini bok ye se chwng le ta o wngkui kyao sapai tongha khe wngono. Nang khe bo tai phunui nai phio. Nwng pho keha Tiprasa, chwng pho keha Tiprasa wngkhe ba. Chini bo bubagra no ba mami thwiha hiye. Boni slogan ro khe pito nang. Khe wngmi, akhe wngmi joto nani Jonojati Morcha tongnai rok, BJP o je jara khe tongnai, nang phuno, nangni je tangmar ma tangdi, chwng phuno chini tangmar ma tangnai. Bini party le je phuno wng tongna, abo personal babe o chini bubagra no thwiha hiye slogan mole, betha khiye wngkha o chwng cha ya khe wngha khe wngmi. Khnang hanang tre boding khiye wngano nang nije phono chinta khe di. Tiprasa bai Tiprasa se makhini akhriye wnglai phitoni. Khe wngmi nang nijer nang kok samono nang brekhiye khe ma tong nang nijer kosini naitho. Khe wngmi nang jodi se kosini naiya khe chwng pho aring aring le tongmaya. Mami khe chwng pho je buktwi on jora o suwanai tong chwng abar chini andolon phano ma khlainai khe wngmi jotono khakchangma bo se kok sayono.